yetumi ka so obi wo ho no ma ya ton no e wo honhom wiase ama chese nipakro no exese etumi manifest e wo nika so na nipa no etumi wu na eya sometimes ansem we ba mbontin so ayenjin di na ende ya me ne wo ka say na no ya de ya na beton mbontin so abrantie bi a chese one na mfo nyina omo to US na one papa nya kasakasa bi ma abrantie yesi otene sabo ne papa ma ne papa atwa nananam ewo nsie do na ebusuanfo na me ne wo ka say eya sa papa ye obu ye ne nua ba bonten aba be ka ne nsam bi se enya de a chesa tama mu ba ya police for ba be pie mu ana so kokko pie ne bra ne so no na ya de a ne bra ne da ho no ma chesa utumu mu se abrante yo da wa na se me nua ba ma oda obi afa ne sanka no bi anya ne hwe ono akasa na ewu ni wuo but e kemaka koye se ono ne ba wa kasakasa na face no nsam dodo na ewo echire ni ti no enti na tumi koba sa na bra eye nsam ni hye mu beto monten so a eye papa ye owu ye ni nua ba echire ni nsam no sei eno chire ni nsam me pacho e fe me Serafia Nkrumah eno anu abo no. All right ye mo akwa baba GHP TV ye mo yeah we live ewo YouTube and Facebook. Na me pacho we dey ye nyo omre bebre yenim se abroche dey adaji ni honum sa. Noah Ade, Mr. Noah Ade. Me pacho na wo dey no no. Me da se so me sa kwanya ni enko kakre ba beji. Noah Ade na oye madam for pa me ni to the same building. Okay. I work Queens Hona Assembly C, you know. Me know the same building on the same floor. Yes, there's just 2 doors apart. Okay. My father said, "Minya ba kope." Also from Alpha, me said, "Minya ba kope." Aye, bibia bom. Abusia nyina anim. Okay. Okay. Yeah. And semuna akoso na ye nyina ya TV. Nti ebe go straight to the point. Papa no ne ba no omuntem te say. Papa ne ba no just said na medi kaka ye no. Ye nyina e were the same area. I mean obini ne ba obini ne ba de ntokwa nketenkete timi sini ade but na me hu bibi serious bi a ebetimi akofa ana ebetimi aba se obenam so edi akune ba ntokwa nketenkete de ewo ho ewo busua bi emu me de minim fa ho no but na minim se omo ye too close time bia on ne ba no ekọ grocery omo ko sini ma omo ko ye bibia omo ye bibia bom se eja ene oba. Okay. Entity atete say oru ne ku ne ba no but say na mo amwo ho no so mate ona ku ne papa no say na mo mate me da say dia wotie na sa na nyina yetie no but me dia me betimi agina nyame anim aka ani say no na say ne ba ne ku no kra bi ani ade ne si ye no me kopie so besides say fire for no ne police for ne ba ho no meaning the first person am ye Ghana ni me kodru ho dem say see about 20-15 minutes and me kodru so na no wa odane mpaso kama okay ate say moja bia e ni ba bia moja e woni ba bia say ne Ghana for bi su ka say say akola na ye boni tuo ni papa akola na obo ni papa ni tuo yes wo ne sekan yes wo mia na okun no me de me janya mia nim de metimi aka ne sa wa menya sure say anyway me nka mo ye investigation but de me ko hu ye na meka na moja ba ku say any baby a nti say de me feel say mo kan wo social media kan menya sure say bibisa akwalare de ekun na moreover so mo san ko ye autopsy o mo ye autopsy results number said there was no foul play bia or baby a natural death so far no eno na my day mate omo de copy ne kwampo aba mane nua ne brother ba ko at area mo mane copy of the autopsy no autopsy no any the answer say yeah papa no actually mo say na there was no foul play natural death no na one ne tiro na one ne tim ante dey unua be ma no so nua ba no no complain chiro say bia yare bi e bia BP pressure bi baby sana no ka baby sa chiro BP dey minim say no one no o BP and as also high blood pressure offense you know the BP no also diabetic oh okay nti obi nim
say enne kofa ni wo ba yo say na tio enne ntimi hu say what do woni bu a na ne mfie ne kona ni be say no be on be ni early 60s ena ne ba no so yi but me offense so I feel no 30 or 29 okay na one net dem ana se na oba na ho one net dem one papa net dem one mi net one mi net okay omo mi nu nko a abusuani bi anka ho omo na ire nka ho na bnua bi anka ho ne ba foforo bi anka ho there omo mi nu penalty but the brother on building will not take another area say in the ban away others who feel said the Ghana force can say ya chilla to me at the entisa since I didn't see any 1 week penny see my coffee or twice my hunu they be am nekasa if you had no pay kwam na kasa or feel uncle baby amanfo emayem yete ne say yes or threaten said amanfo anya na asem kan obe committee suicide ono so be kunu ho waka be bisa hye on country me on country but tem bia me ne kasa me try some ne be kasa because say ne ensam si koso no ha no aduane kwa wontimi ni bi wontimi ni di nti so waka ma obi atede a na ebia obetimi aka kire obi ebia no kre na yes ye enjoy so a ebetimi asi because among for different stories ya say wonye ade na dia to so ya pa all right ono so na fufu ono monante nti obi o hot ya na akoka che obi ono afre no abana mane enya easy manokra nti se be ya ka ye be na mo video so ya pa mo show ya pa Ghana fo achow ade na enya nokra bi anim ise betimi atwa so na obi a odi akoto platform bia so social media platform bia obi ara e betimi ayi afifa ka be ya pa okay ebusia fo nsam nchuma ya kokoje ye yakase o mesia eya abaye ya na sister yi o hwe ni nsam a o kase abro kokoto se ni nwa be ma ne da ho na chese o da ho no ma bibiara nye no no oyo okay chese o da ho no kama ha kwa se bia o da yi mpo na wanye den one sorry but it's alleged say eya dia ne ba no e letumi ball no e ma ne to ananam e won siedu ebusuafo for adwentre to comment section wa e de fasa video we ho kai sa high attention tv nti bobo ho mode an so be like wa share na wa comment e we videos ni nyina e so na we di channel no ho adanse e de atwa foforo wo yes aso na e pade extra ayare o hwia mo bonta bom sabra na from oh hema echa